Hoa here mā, nō nā poro e hau te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Tē peʻapeʻa nei te mau fatu taiete o te fenua nei i mua i te rahi o te mau parau faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua ferurihia te tahi mau rāveʻa nō te ārai i teie fifi, e 6 miria te tāpura haʻamāuʻaraʻa e amohia ra e te fare turutaʻa i te matahiti hōʻē, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau e fāriʻi mai tātou ia Firipa Teara, mero nō te aupupu a Tiʻa i Mua, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. ʻUa tīpae te manu a Bougainville i Huahine nō te mataara i tōna fenua e tōna tai roto, haere roa i te tāpaʻopaʻoraʻa i te mau vāhi i reira e tonohia ai te mau rāveʻa ārairaʻa nō te pāruru i tōna huiraʻatira, ʻia tupu noa atu hōʻē fifi. Tei te fenua nei te hōʻē pahī tāʻie tauturu nō te faʻaineine i te hōʻē tataʻuraʻa rahi topahia te iʻoa Route du Rhum, ʻo tē tupu i teie ʻāvaʻe Novema i muri nei, e ʻite mai ʻoutou i te rahi o teie pahī e tōna atoʻa vitiviti ʻia tere i niʻa i te moana, tā tātou ia e hiʻo mai i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō tāpati nei, i Pōrīnetia nei, e i roto atoʻa i te mau fenua o te ao nei, ʻua riro te maʻiriraʻa ʻohipa ei fifi nō te mau taiete. I te fenua nei, ʻaita vetahi i huna i tō rātou manaʻo peʻapeʻa i mua i te rahi o teie mau faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua tuatāpapahia te tahi mau rāveʻa nō te ārai i teie fifi. I te fenua Taratoni, ʻua haʻamauhia hōʻē rāveʻa, tē manaʻo-atoʻa-hia ra e haʻamau i ō tātou nei, teie mai te mau tātararaʻa Mere Teato e ʻo Nicolas Perez. I te fenua Taratoni, 150 haere roa 200 parau faʻaearaʻa ʻohipa i te mau ʻāvaʻe atoʻa ʻo tei hiʻopoʻahia e te taiete Medical Partner Control. Te ʻōpuaraʻa, e faʻatūʻati i te parau nō te rapaʻauraʻa e te ārairaʻa nō te pāruru i te mau rave ʻohipa e te tereraʻa ʻohipa o te mau taiete. I mua i te maʻiriraʻa o te mau rave ʻohipa, te fā o teie mau hiʻopoʻaraʻa, e haʻanahonaho te ʻohipa a te tahi atu mau rave ʻohipa, ʻaita rātou i maʻiri, e te mau fifi ʻohipa i muri. Tā mātou e hiʻopoʻa mātāmua roa te feiā e maʻiri pinepine, e pāpaʻi hoʻi mātou i roto i te pūʻohuraʻa, te tumu mau o tō rātou maʻi, pāpaʻi atoʻa mātou te mau hiʻopoʻaraʻa e tiʻa ʻia ravehia i roto i te roaraʻa o te matahiti. Tē vai ra e maʻi teiaha tō rātou, tē vai ra e maʻi mānava atoʻa e faʻatiʻahia rātou e ori haere nā rāpae. I te mātāmua, ʻaita roa atu e faʻatiʻahia. Hōʻē ā ʻohipa tā mātou e ʻōpua e rave i Pōrīnetia, hōʻē ā huru, te faʻaauraʻa parau tā mātou e faʻanaho e te mau taote. Mai te peu noa atu e faʻatiʻahia teie ʻōpuaraʻa e te hau fenua, hopeʻa matahiti 2026 roa ia e matara mai. I te fenua nei, i mua i te ʻōpuaraʻa e faʻatiʻa teie huru taiete, ʻua ʻāmui mai te mau tiʻa o te fenua i te pae o teie iho ā rā, ʻia faʻaroʻohia tō rātou reo. ʻAita hoʻi e nehenehe tā ʻoe e manaʻo e parau faʻaearaʻa ʻohipa hape ānei teie, ʻaita paʻi ʻoe tei roto. Tiʻaturi nei te feiā maʻi ia mātou, tē vai ra hoʻi te mau taote tē tōtōā nei. I tōʻu manaʻo mea iti roa rā, rau mau taote tē rave nei teie ʻohipa, e rau atoʻa mau taiete tē aupuru ʻore nei tā rātou mau rave ʻohipa. Tē vai ra hoʻi te mau maʻi peʻe, e tiʻa ʻia uiui maitaʻihia te taʻata. Tā mātou e ani ra te taote, te rave ʻohipa e te fatu taiete, ʻia ʻāmui tātou pauroa nō te ʻimi i te rāveʻa nō te ārai te mau faʻaearaʻa ʻohipa haʻapaʻoraʻa ʻore. Moni roa nō te mau taiete, ʻaita te fare turutaʻa e nehenehe e hiʻopoʻa te taʻatoʻaraʻa. E tiʻa e nūmera te mau haʻamāuʻaraʻa hou ʻa ani i te hōʻē taiete e ʻere nā te hau e rave i teie ʻohipa hiʻopoʻaraʻa. I te pae o te mau fatu taiete, tei haʻamau te mau haʻamāuʻaraʻa nō te mau parau faʻaearaʻa ʻohipa. Nō rātou, ʻua raʻe roa te faito i niʻa. Haʻamāuʻaraʻa huru rahi teie nō te taiete, nā te fare turutaʻa te reira ʻohipa. ʻAita rātou e nehenehe e hōroʻa mai te mau nūmera nō te rahiraʻa faʻaearaʻa ʻohipa toru mahana noa aʻe. ʻIa taiʻo rātou, i reira e ʻitehia ai te mau haʻamāuʻaraʻa mau. Nā teie mau nūmera e faʻaʻite mai te mau taote e tōtōā nei, tē vai ra piti, toru mahana, 35,000 farāne haʻamāuʻaraʻa nō te fatu taiete, ʻaita ia te haʻamāuʻaraʻa nō te feiā e mono i te taʻata i maʻiri. ʻUa rohirohi atoʻa te feiā e mono ra i te taʻata e tōtōā ra i te faʻanahoraʻa. ʻUa rahi atoʻa te mau parau faʻaearaʻa ʻohipa nō te maʻi mānava i teie mahana. ʻAita e taʻata e nehenehe e parau mai i teie mau nūmera, ʻaita e taʻahia te faito o te mau haʻamāuʻaraʻa. Te fā, ʻia rapaʻau maitaʻihia te feiā rave ʻohipa i roʻo i te maʻi, faʻaiti te mau maʻiriraʻa i te ʻohipa ʻaita e tumu pāpū, e pāruru te ea o te mau rave ʻohipa mā te turu pāpū atoʻa i te faʻanahoraʻa a te mau taiete. Hōʻē ia ʻohipa tā Medical Partner Control e feruri nei nō te mau motu, hopeʻa matahiti 2026. E nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, e fāriʻi mai tātou ia Firipa Teara, mero teie nō te aupupu pāruru a Tiʻa i Mua. Firipa, ʻia ora na i teie matahiti ʻāpī. ʻIa ora na te taeaʻe i fārerei i teie mahana, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tāua huiraʻatira e mātaʻitaʻi mai ra, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo nō te aroha nō teie matahiti ʻāpī, manuia tā tātou mau tāpura ʻohipa. Tāʻu uiraʻa mātāmua, ʻua faʻaroʻo iho nei tāua i teie manaʻo nō roto mai i te hōʻē fatu taiete, nō niʻa i te maraʻaraʻa o teie mau parau faʻaearaʻa ʻohipa, nā niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa aupupu pāruru, e aha te tahi pāhonoraʻa nō ʻoe? ʻIte ʻoe, te taeaʻe, teie parau nō te pāpī e taote. ʻAita tō tāua e mana te taʻata rave ʻohipa i niʻa i te parau, te parau rā ē, mea hape, mea tano te pāpī e taote. Nō roto mai te mana o te taote, i te hōroʻaraʻa i tā ʻoe taime haʻata, repos, repos nā te taote. E mana te reira nō te taote. Teie fifi, e riro nō teie mahana teie fifi, ʻa 30 matahiti teie fifi te parau noa rāhia. ʻUa ʻite rātou, te mau taote, ʻo vai mā teie mau taote, e hōroʻa ʻōhie nei teie mau pāpī e taote. Te parau atoʻahia ra tē vai nei te mau taote e tōtōā. E, ʻua ʻite rātou ʻo vai rā. ʻAita rā rātou e faʻaʻotua, e aha te tumu? Nō te mea ʻaita tō rātou e mana e faʻaʻotua i te reira mau taote. Te mea e māramaramahia atu ra nā ʻō atu, te manaʻo o teie mau fatu ʻohipa e ʻaoa ra. Hinaʻaro ra rātou e faʻaʻotua i tātou faʻahou ā, te feiā rave ʻohipa. Teie mahana, tē vai ra teie faʻanahoraʻa i roto i tā tātou papa ture ʻohipa e parauhia ra délai de carence. Mai te peu i roto i te hōʻē matahiti, tā hōʻē. ʻIa tupu ʻoe i te maʻi i te toruraʻa o te taime, nā toru mahana mātāmua, eʻita te fatu ʻohipa e ʻaufau. Te reira, teie mahana te mea i ʻitehia atu ra mai roto mai te fatu ʻohipa, ʻaita e ravaʻi ra teie toru mahana. Hinaʻaro rātou, ʻeiaha roa atu tā tātou pāpī e taote ʻia ʻaufau roa hia. Nō te mea tē ʻite ra rātou i te pau. E, terā pau tā rātou e ʻite ra, nō hea mai? Nō te mea, te mea i ʻitehia ra i teie mahana, ʻohipa ʻāpī terā i ʻitehia ra. Nā teie hoʻi fatu ʻohipa e parau ra ʻo Christophe Blais. Teie mahana, te maʻi ʻāpī e roaʻa mai ra nō roto mai tō tāua mau feiā rave ʻohipa, teie mau pāpī e taote psy. E maʻi ʻāpī terā e haere mai ra. Nō te mea i terā mau feiā rave ʻohipa, nō te aha? Nō te mea tē hāmani noa hia ra rātou i roto i tā rātou mau taiete. Nā te mau fatu ʻohipa, nā te mau raʻatira ʻohipa. Terā e parau mau, teie tāʻu parau atu ra iā ʻoe. Fātata 10 taʻata rave ʻohipa e haere mai nei e fārerei iā mātou i te mau hepetoma atoʻa, tei roto rātou i te faʻahuruʻeraʻa, te faʻatītīraʻa te mau fatu ʻohipa. Haere ai rātou i te pāpī e taote, te reira mau pāpī e taote, parau atu, hōʻē ʻāvae, toru ʻāvae, ono ʻāvae rātou i haere i te pāpī e taote. E te reira mea ʻaufauhia rātou nā te fare turuutaʻa. Roto i teie ʻōpuaraʻa, tē hinaʻaro ra rātou e ʻāfaʻi mai i teie mau taote nō te fenua Taratoni. Tē vai ra anaʻe nei, faʻaea atu i tō ʻoutou fenua. Teie nei, e aha atu ā paʻi ia te rāveʻa nō tātou nei, nō te ārai i teie fifi? Te mau rāveʻa. Teie mau taote nā rātou teie mau pāpī e hōroʻa ra. Tē vai ra teie Conseil de l'Ordre des Médecins. Nō rātou te reira mana. Nā rātou e haere hiʻopoʻa i teie mau taote, e hōroʻa ʻōhie nei teie mau pāpī e taote. Nō te mea, i tāʻu parau atu ra, ʻa 30 matahiti rātou. ʻUa ʻite rātou ʻo vai mā. E ʻaita rātou i faʻaʻotua atu ra i teie mau taote, te uiraʻa, e aha te tumu rātou i ʻore ai e faʻaʻotua? ʻAita e mana tō te CPS e faʻaʻotua i teie taote. Nā te Conseil de l'Ordre des Médecins, tei ia rātou rā te mana nō te faʻaʻotuaraʻa. ʻAita i roto i tō tāua mana, ʻaita i roto i te mana o te mau fatu ʻohipa. Tei roto i te mana o te Conseil de l'Ordre. Tā CPS, te parau ra, te haereraʻa e hiʻopoʻa, tei roto ānei tāua i tō tāua ʻutuāfare i te taime. Parauhia e tātou te heure de sortie, tei te fare ānei, ʻaore rā ʻaita. ʻAita tō CPS e mana nō te haereraʻa mai e hiʻopoʻa ē, e maʻi mau ānei rā tō tāua, ʻaore rā ʻaita. ʻAita tōna e mana. Teie nei, hoʻi mai tāua i niʻa hoʻi i terā parau nō niʻa paʻi i teie mau parau maʻi roro, terā paʻi psy nā ʻō tāua i te parau, nō te mea tē faʻahiti ra ʻoe tē vai nei vetahi mau rave ʻohipa ʻo tei haere mai e fārerei roa iā ʻoutou. Teie nei, tei hea roa tōna parau i teie mahana, tē vai nei te tahi mau rāveʻa o tā ʻoutou i manaʻo nō rātou, nō te mea ʻua ʻite tāua, e ʻāvaʻe teie faʻataimeraʻa ʻohipa. E, nō te mea, e fifi ʻāpī teie e fārereihia ra i te feiā rave ʻohipa. I mūtaʻa iho ra, ʻaita te reira faʻanahoraʻa, ʻaita te reira fifi fārereihia ra i te feiā rave ʻohipa. Teie mahana, tē vai ra. E aha te rāveʻa i teie mahana? Te tono rahi i te feiā rave ʻohipa, nā mua roa e haere hiʻo i teie mau taote roro. Nō te tuʻu ra e rātou i roto i te taime pāpī e taote. ʻA tahi, te piti, mea nāfea rātou ʻia faʻanaho i te parau nō te hōroʻaraʻa i te taʻata e hāmani noa ra ia rātou i roto i te ʻohipa. Te fatu ʻohipa, e ʻaore rā i te mau rātira. I teie mahana tē ʻitehia atu ra te fifi, nō te mea tē hepohepo nei teie mau feiā rave ʻohipa tō tātou, nō tō rātou taʻa ʻore, e nō tō rātou riaria e tuʻu i te parau hōroʻaraʻa i mua i te aro o te mūtoʻi farāni, nō te parau rā ē tē hāmanihia, parauhia ra paʻi nā roto i te here o tō tāua, harcèlement moral, harcèlement professionnel, i niʻa i te vāhi raveraʻa ʻohipa. Tē vai ra te ture i roto i tō tāua fenua, i roto i tā tātou papa ture. Tōna faʻaʻohiparaʻa, te reira te vāhi mea ʻohipa rahi. Nō te mea ʻaita tāua e nehenehe e parihā noa i te taʻata ē, ʻua harceler-hia tāua nā te taʻata, e anihia mai tāua te parau haʻapāpūraʻa. E aha te mau ʻohipa i hāmani-noa-hia ʻoe, e aha te mau parau i parauhia iā ʻoe. ʻO vai mā te mau feiā i ʻite i teie taʻata i te parau ra i te mau parau haʻahapa iā ʻoe. I te reira vāhi, tō tāua nūnaʻa taʻata, mea ʻohipa rahi nō rātou, nō te mea, e hāmā rātou, e riaria rātou. Terā te fifi tā mātou e fārerei ra, nō te mea ia tāua te tiʻa ʻāpōpō, ʻaita tāua e nehenehe e tomo i roto i te taiete, nō te parau ra i teie fatu ʻohipa, tē rave nei ʻoe i teie mau ʻohipa hāmani ʻino ra i te taʻata ʻohipa. Tītauhia e parau haʻapāpūraʻa. Fifi terā e fārereihia ra i teie mahana. Terā rāveʻa i teie mahana e piʻihia ra i tō tāua feiā ʻohipa. ʻA tahi, haere i te taote, teie mau taote roro, ʻa tahi. ʻA piti, te faʻaineine ra i tā rātou mau ʻapi parau nō te haʻapāpūraʻa ē, teie te mau faʻanahoraʻa, te mau ʻohipa e rave-ʻino-hia ra i niʻa ia rātou i roto i tā rātou matangi. E nehenehe rā i te mea ʻōhie. Firiapu, māuruuru maitaʻi paʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, ʻua ʻite au, e rave rahi mau manaʻo nō roto mai iā ʻoe. Māuruuru maitaʻi ra iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai tā tātou nei, e nō teie mau haʻapāpūraʻa. Māuruuru, maitaʻi tātou i teie pō. Māuruuru maitaʻi. Terā, e mai Tahiti e pauroa tātou i Raromataʻi, inaha ʻua tīpae te manuā bougainvillée Huahine, ʻua tonohia te hōʻē hāti e te hōʻē pupu ʻihitai, nō te fāfai, nō te hiʻopoʻa i te fenua, e te hōhonu o te tai i roto, te fā o te tāpaʻopaʻoraʻa ia i te mau vāhi atoʻa nō te tono rū i te mau rāveʻa ārairaʻa o te nuʻu moana, ʻia tupu noa atu hōʻē fifi. Léa Gugelman tō mātou tei tonohia atu. Nō te rahi o te fenua, ʻua faʻaoti te tōmana e teie te vāhi tano e tīpae ai teie hāti. Te taeraʻa iho ā te mau ʻihitai i te pae tahatai nō Haʻapū, ʻaita te rahiraʻa e haʻamarirau nō te tātara i tā rātou mau mātini. Te fā mātāmua, ʻo te fāfā haere i te huru o te fenua. Premier groupe terrestre dont l'objectif est d'analyser les axes routiers. Tē ʻohipa nei mātou e piti pupu, hōʻē e hiʻopoʻa i te fenua, te mau ʻēʻa atoʻa e vai nei, ʻāreʻa te tahi atu pae, tei raro ia i te moana nō te fāfā i te mau faʻataeraʻa pape e faʻatoro nei i te pae tahatai. Notamment le chenal d'accès de notre embarcation. Te tāpaʻopaʻoraʻa i te mau nūmera haere roa i niʻa i te hutiraʻa i te tahi mau tāpaʻo tāʻamuhia i niʻa i te hōʻē pōito, e te reira nō te fāito i te hōhonu o te tai roto. On a tiré ce qu'on appelle un jalon, avec ʻUa faʻatoro mātou hōʻē tāpaʻo i raro i te tai, ʻua hopu tō mātou mau taʻata nō te fāito i te hōhonu. Tā mātou i ʻite hōʻē mētera hau atu tōna hōhonu, nehenehe te hāti e tīpae mai i te pae tahatai. Hōʻē hora i muri mai, e tē tīpae nei te hāti o te manuā. Hōʻē teie rāveʻa nō te tono rū i te mau rāveʻa ārairaʻa, ʻia tupu noa atu hōʻē mataʻi rorofaʻi, ʻaore rā, hōʻē mitini nā fenua. Terā, e mai Huahine e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, e tere roa ra tātou i Punaʻauia ia, inaha tei te fenua nei te hōʻē pahī tāʻie tautoru, e pahī ia nō te rahi e 21 mētera i te roa, e tere teie nō te faʻaineine i te hōʻē tataʻuraʻa rahi topahia te iʻoa Route du Rhum 2026, ʻo tē tupu i teie ʻāvaʻe Novema i muri nei, mai te fenua Tuatarupe e fano tiʻa atu ai i te fenua Farāni. ʻUa fārereihia atu teie mau horopahī e Davidson Bennett. ʻA hiʻo mai. Tāʻamuhia i niʻa i te uāhu nō Taina i Punaʻauia, teie ia pahī tāʻie tautoru, 21 mētera i te roa. Pahī tūraʻihia e te mataʻi, i niʻa i te hōʻē fāito 70 kirometera i te hora, ʻua tae mai ia i te fenua nei, nō te tahi tau faʻaineineraʻa, nō te tahi ia tataʻuraʻa rahi, te tataʻuraʻa pahī tāʻie Route du Rhum o teie matahiti, e tupu i te ʻāvaʻe Novema. Terā tā māua ʻōpuaraʻa, te faʻaineineraʻa ia nō teie tataʻuraʻa rahi. ʻUa hoʻi mai māua i te fenua nei nō te mea e vāhi faʻahiahia roa teie nō tā māua faʻaineineraʻa. Nā mua aʻe ra i te fano tiʻa atu ia i Farāni, tē tāmata nei nā ʻaito e piti atoʻa rā i te tūpaʻi i te tahi mau taiʻo uāti i te fenua nei. I teie hoʻi mahana tāpati, e fano tiʻa atu rāua mai Tahiti i Tetiʻaroa, ʻa tahi nei hoʻi ʻōpuaraʻa mai teie te huru ʻa ravehia ai. Faʻareva māua mai Matavai i Māhina, haere tiʻa atu ia i Tetiʻaroa. Faʻaʻati ia Tetiʻaroa hoʻi mai ai, te fā haʻamau ia i te tahi taiʻo uāti mātāmua, ʻia roaʻa i vetahi mau pahī i te tāmata i te tūpaʻi i te uāti. E riro teie ʻōpuaraʻa i te faʻateniteniraʻa ia i tō tātou nei fenua i roto i te parau o te tataʻuraʻa pahī tāʻie ʻati aʻe ia i teie nei ao. Terā te tahi tautoʻoraʻa nāʻu, ʻia ʻite mai te taʻata ē, e roaʻa atoʻa ia ia tātou i te tataʻu i taua huru tataʻuraʻa ra. Tē ʻimi atoʻa nei māua i te tahi mau taiete e te faufaʻa nā māua. Tōna hoa ʻo Sean Vernon, e Marite ia. ʻUa pou mai ʻoia mai te ʻoire nō Los Angeles i California, ʻa fano mai i Tahiti nei, e iva noa mahana tāpae mai ai. ʻUa tūraʻi noa na vau i tāʻu pahī tāʻie. Maitaʻi te mataʻi, roaʻa iāʻu i te tere piri i te 1000 kirometera i te mahana, ʻoaʻoa roa ia vau i tāʻu nei tere. E reva atu teie mau ʻaito i te fenua Farāni i teie mau ʻāvaʻe e haere mai nei, nō te faʻaineineraʻa ia i te tataʻuraʻa Route du Rhum, e tupu i te ʻāvaʻe Novema e haere mai nei. E piti pahī nā rāua, hōʻē ā fā, te amoraʻa ia i te roʻo o te fenua nei, i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Terā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa, i roto maʻa tei maiti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delattre, ananahi pō i te roaraʻa nō teie hepetoma ʻāpī, nā Vaitiare Nauta e paina mai tā tātou nei veʻa, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.